Danki pa e interview. Mi por bisa ku e esensia di henter e reunion awe ta di e pregunta ku mi a hasi Minister di Finansas, ku eigenlijk no tin un maneho spesífiko di parti Departamento pa Finansas pa kumpli ku e mesun Rijkswet ku nos tin añas kaba ta warda riba dje pa e wòrdu, bo por bisa, aprobá i pa porfin kumpli ku loke a wòrdu palabrá. Nos ta mira ku Minister President ta keda hala tokó padilanti, awor ta te otro aña atrobe, hera en ta ni bin tuma lugá den su periodo. Esensia ta ku bo tin un Departamento di Finansas kaminda ku loke Minister, Gobièrnu a palabrá ku Hulanda, no por karga e kambionan ful manera ku mester ta. Anto p'esei mes mi a hasi pregunta riba esaki, kaminda ku Minister Xiomara Maduro a bisa ke ta bai kapasitá, rekapasitá, pone personal pa entre otro e Departamento di Finansas, kual ta un departamento hopi importante pa por kumpli ku tur e otro departamentonan bai otro ministernan. I nos ta wak tambe ku el a bisa esei, pero en realidat nada no tuma lugá ainda. Nos a wak tambe ku el a bisa ku e ta bai renforsá Centrale Accountantsdienst, ku haña su mes último añanan basta drùk ku investigashonnan riba diferente minister dje mesun gobièrnu kinan i ainda ta drùk ku esei. I nos ta mira ku e no ta kapasitando nan. Nos mas pregunta riba esei pa ta konkreto, pasobra e ta e kurason di di gobièrnu ku tin ku kumpli ku tur e otronan. Tambe nos a wak ku Van Huffelen, eks sekretario di estado, a bisa na Tweede Kamer ku Aruba, den kaso kinan, si, falta e parti efisiensia, no ta efikas, ta palabranan hopi konkreto i hopi duru, despues ku nan dos aki na Aruba varios bes Minister di Financia Ivan Huffelen y tambe Minister President, nos ta wak nan varios be ta bisa nan ta amical, nan tin bon comunicacion, tur ta bisti shiminan bunita, tur cos ta na ordo, borrelen, recepties, biahenan, bay y bin. Al final, kico concretamente a haci di loke a palabra? Te cu awor aki nada. Nos a wak un aplaso, cada bes un aplaso di parti Minister President. Es mas, ni den cas Minister di Finansia no por kumpli ku Parlamento. Unda e jaarrekeningnan ta pa nos por hasi nos trabou? E relatonan anual finansiero ta pegá ketu bai na Rekenkamer. E último ku el a entregá, di aña 2019 te awe Parlamento no hañ'é. Nos tin mas ku mei aña ta warda riba dje. Es mas, el a hasi promesanan, el a primintí ku nan lo bin Parlamento, te awe nada. Esaki ta e dokumentonan ku nos aki den mester pa por hasi nos trabou i kontrolá pa loke ta e begrotingnan di pais Aruba. Awor ki nos ta den un supletuario begroting. Kiko nan ta hasi? Den algo ku nan tin vários kos ku nan ta shumel ku sifra i tambe ku palabra den e teksto, hasi komo si fuera ta djis un par di kos nan ta bin koregí, mientrastanto den dje nan ta hinka tambe algun kos positivo pa pueblo, pa asina pueblo kere ku ta un begroting supletorio ku ta algo ku tin yen kos positivo aden. No, tin basta aspektonan den dje ku mi ta kere asta Al final si bo e kontrolá nan meresé un investigashon. Loke bo a pidi den e reunion aki, ban ta práktiko, nos tur den parlamento ta aprobá begroting tras di aña òf no ta aprobá, nos ta votando kontra loke no ta bon. Splika nos di tur e kasonan den korte, ku tambe ta kosta plaka, tur e kasonan den korte kaminda ku den e último aña ta tin rèkòrds pa loke ta halamentu di di direktornan, si ta terecht òf onterecht, p'esei tin kaso den korte. Nos a wak ponementu di management teams, Nos ta wak asta tin di nan ta gana nan kaso pa loke ta direktornan, mi sa resien awor ke trobe tin un. Nos ta wak un bai bin, un shufflemento di hende. Anto loke mi kier pa awe kada minister bisa ken awe realmente ta su direktornan, kende nan ta su management teamnan awe, pasobra yo sa mañan ta otro atrobe. I tambe loke mi a pidi nan, den e kaso kina no solamente esei, nan destahonan públiko, plaka di pueblo, ora ku aprobá proyektonan, aki den nan masha bunita, pero pafó, Ora nan wòrdu ehekutá, kon e plaka wòrdu gastá? Bèrdat el a bal e materialnan? Un ehèmpel chikito, nos a wak resientemente tantu kos riba Hooiberg. E ta parse un proyekto chikito, hopi plaka. Kon por ta ku ya kaba tin konan kibrá den korto tempu? E ta mustra simpel, pero e ta un refleho sí di kon gobièrnu ta trahando i kiko e ta permití. Ke men pa pueblo komprondé, destahonan públiko ta plaka di pueblo, awor ki e parti di kasonan di korte tambe, pero no esei so. Esensia ta, gobièrnu su maneho finansiero awor aki no tin un beleid, no tin un maneho ku nos por kontrolá. Nos sa ku ta kisas difísil pa Minister Xiomara Maduro laga skibi tur esakinan, p'esei mi a puntr'é tambe, renforsá bo departamentonan. Bo no tin fin di hasié? Splika nos kon bo tin kumpli ku e palabrashonnan ku esun ku ta sinta banda di bo awe, Minister President, a primintí pa loke ta e Rijkswet. Splika nos esaki. En todo kaso, nos sosten e no ta bai haña ku e presupuesto supletorio aki.